Ассаламу алейкум, замандаштарым. Назарыңыздарда тағдыр тәлімдері программасы. Елімізде биіктерді бағындыр, биік бол, қолың биік болсын деген дұва тілектер бар. Абырақ биікті деген әмне? Бұл биік билік сересі бе, же байлықтың түген бүген генші бе. Бәлкім чапқан тұлпарың, менген ұнаң, салған шымқарың жана сүйген жүрегің сені биік қылар. Же біздің Арсенбек атауыз айтқандай, қайратың тоны бұсса да, чөмішің көлді сұсса да, оғызыңдан шыққан сөзіңі топыра ұшса да, ел менен болсаң биіксің, елден шықсаң биіксің де. Бәлкім биіктіктің сыры айтулы атауыздың ұшыл алты сауындадыр. Бұл сұраның жандырмағын төмендегі қысқаметражды фильмден іздеп көрелі. Аянаға деген туфли ұшылды, 3800 сом тұрады екен, бірақ маған айбай жақты. Саламатсыз ба, ағай? Саламатсыздық. Ағай, кешіресіз. Мен біраз жалқаулық қылып даярланбай қалдым, ағай. Негізі барын шесі болады қой. Қандай дейсіз, ағай? Білмеймін не? Ағай, дайым өзіңіз әшелеңіз қой. Мәселені шешу үшін әрекет қылғыла. Орныңызда тұрып қалбағыла дейтілеңіз қой. Ошол сияқты өле мәселені шешіп салбайлы ба? Бұл мәселе шешу емес. Үріп ату. Тағы бір жол үшін ағылат кесін. Маған тарым ба. Тетігі чоқының көрдің ба? 9 шақырым бейікте тұрады. Ал бейікте? Адалемгек менен ғана баған тұр керек. Адалемгек менен ғана. Рахмат. Үшін сен жүз қымбат емес пе? Сапат ағай жақсы келді. Бұл бір арзанырақ бірдек алып па, емік жыл алып па, қымбат ағай? Жоқ. Мен аянан тұрған күнінде сюрприз қыламын. Бұт кімде. Аңшыны, аянарда жағат кімде. Өткенде, интернетті қарап отырып. Айлығым, жетеуі шығу. Бұйрыса жетет. Әрекетті, бірекетті. Өзің қандай. Здравствуйте.
Түз айда, түз. Бер айдап келе бер. Айда, айда. Түз айда, бұл жаққа кіргізе бер. Самас бағы. О, Мақсат. Қандай бұл жақта? Ола мен. Жұмыстан кейін қошымша жұмыс істеп тұрамын аяқта. Ішін қоша жуыш керек пе? Жоқ, мен өзім біле жуым. Жоқ. Е, мойка келген өзің жуып елең. Алып кел. Оға, қантып бел. Бол, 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 алып кел. Бол, түз алып кел. Айда. Бүлі көштейсіп бе? Ола, көлінше демалыш күндері. Кеді кетшінде, емі жашоғды жетіспестік болып қараткенде. Ошан үшін қошынша жұмыш істеп тұрам. Аннан көрі сен тезірек дайырданып, экзам тапшырыр мақұл бі? Мақұл ағай, өрсе жақшы дайырданып келем. Азамат, шон дайырданыш керек. Алло? Алло, Алиман қайдасын? Біз бір жақта тұрауыз. Бір жақтың бір жақты қарасаң. Сен бұл жерің қайыр? Түндік бі, түштік бі, батыс бі? Түндік қақта түндік? Түштікті өз, түштікті. Ова. А, көрдім. Не бұл жақшы? Кемдігі бәдің? Мұна? Бабам не? Сіз берген ақшаға апам өкөз алдық. Кесіске ата. Ай, мен сана, сен тұрған күнімі білек қылайын дөйдім біле. Тұрған күнімді апам өкөміздер жанымда осы астарлы олды аты кен. Мен бұлтыртым жан ғойдан ұшаным керім. Өз алам деп бол бөтір ол. Ана кейсес көрілі. Саламас бағай. Саламатшылық. Ағай, теге чоқыны бағындырайын деп жештім. Демек, қату дайырданың кезінде? О, ағай, бүгін қату дайырданып келдім. Саламат. Ағай, туфіліңіз соң жарашыптыр. Сұл адамдарға бар жарашыптыр. Демек, бейіктік адамдың бойында мес ойында, адамдың жамалында мес аның амалында, адамдың топтығын байлығында мес аның бірігі олған мерімінде, қайрымында, адамдың тапқанында, жиғанында мес аның әдебінде, ұйманында, сүйген жүрегінде мес ару тілегінде аның жүрегінде. Андықтан байдылдақ айтқандай, чоқы болыт
Толордун бийик жери чокудай бул кыргыздын жигиттери.